Hadja mpangiya ulawana no mdru amba mfu wahahe, hampangiya Hawa ndo ndrushe hahe. Sha mze Adamu hende mbiyo hata yadjo mona, hara mbiyo yandze yamzingare. Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu hamwambiya ukana sha swibiri, randzi mbili. Ba pvanu waumbwa hasibabu ndawe, sha ngapvo haki yapvo ngandzo zitolwa. وآتوا صدقاتهن نحلة, na mwanike ze swadaka zahao farudhi. Nenge apvo kuna mdru atso mzingara, raha wedja kautekeleza mahari. Adamu ashikili. Eba ne mahari ndjo kahitekeleza. Mi mdru tsami ntso mmiliki hata mbahi, ya ndjo kautowa mahari yeni. Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu hamwambiya ukana angaliyo harumwa ye Arshi Rahman. Eba ndzihwa hindri. Hauka Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu mwengoni mwe swifa yenika Adam, وعلم آدم الأسماء كلها, hamsomesha ni mahindru yontsi piya. Hendo angaliyo harumwa ye Arshi, hayihundru ukana yandzihwa, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mnyezi Mungu hamuamrisha, uka swaliya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nkado kume nyo nde mahari yaho na Hawa. Hamswaliya bwana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nkado kume, hamloza Hawa Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hamwambiya uka rangu ndapvasa, hesa nde ha halali yahaho. Apvo idhan watukufu narambuwe shiko uhalalisha ndola, baada إيجاب والقبول, ngeladhimuo pvaparihanihe كلمة لا إله إلا الله, nde liko uhalalisha umtsanganyiho wa mdrume na mdrumshe. Badala mwa pvala leredjeyo harumwa ze swifa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yariwaziza, ya uka mdrumshe yedjo ulolwa ha swifa nne, ze swifa izo zo nne yaritsunguliya ndzima uka nde wa dini, sha ze swifa izo zo nne heni mdru wendo ye uhani dini ndzima pvo hedungu. Basi, yeka nge wa dini, ye mdrume pvahe nge wa dini, nariwangaliye wo utsunguzi, ikao ndo mdru akutsunguwa mdrume wa dini, mdrumshe pvahe nangaliye namna djo utsunguwa mdrumshe wa dini, ili ze ndola zinu zidjo bariki, zidunge minhaji ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Nariyeshi harumwa kiswa ndzima. Pvaka shekh, e shekh uwo hado parwa Al-Abbas. Afwan, Thabit. Athabit, haroha hafanya msafara mwengoni mwa usiku, hende hata ndziani hashuru ndzaa, ngwandzo ale pvahindru na katsina miliki. Hadjihundru harumwa bavu la wandru yatso ulidjuwa. Sha hende harumwa mro wa madji pvala, hahundru mro wa madji ula upulisa tunda la baliwa ne madjilisi hawo, harumwa ono pvala hadjisule tunda lila nundru liwolo uwayi ula wakandzo harumwa ye madji. Harengo uwayi waka pvo djuwa, kauremwa ndo djuwa, ndo waka mwema hali haune roho. Sha pvo ya alaye shelewa ka eba ntsilindri, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana hena mdru tsutsaha yadjuwe wo mlango yaliliyao. Eba nunga mlo sha halali au sha haramu. Na Mnyezi Mungu pvahe kana utsaha yadjuwe wo mlango yadjo hupvitso ndjiyo harumwa mro wa jahannam. Ze ndrongoo zila zesheleya, nguzunguliyo pvale tunda lila lalaya, hautsahe mwinyi yamsamihi. Hadungo mndru nguheyo hawaswili mirunda yahimiliyo mndru akili yahe impesa, kale tunda la dubo harumwa mro ladipvuha pvanu mana nde marunda yalo karibu no mro. Handjiyo shungani hula mndru mndru ngufanyo hazi pvala, nguvuno maele. Hamwambiye kiswa katika nandza tsipasa tunda, labalwa no mro wa madji tsilirenge tsili tsidjwandza unsamihi, ba ngamfikiri ukaya lalipvuho shungani ho hunu. Hamba na tsidjondja shono. E hazi inu yaniheza madjifiri pvanu hata, ukale ngodjo lele tunda lahangu nupve nafasi wende zaho, nife pvanu ne hazi inu ya midji. Ka kweli ngwandzo nusamihi, ntsodjo nupvise rifanye hazi inu, rivune mele yanu. Hamba, e uwayi wa tunda ngotsodjo djo tsondrumisa pvanu hasibabu uwayi wa tunda, ba nenge ndaza hundjo samihi. Handja mtihani. Sha henda karba djifikiriya. E adhabu ya hamza wala yonki tirani adhabu ya humro wa jahannam. Ngamredjeyi nende namumbise dawe tsatsi nandji. Sha henda pvala hamba bo mze tsami tsika udjani humbisa. Ho mumbisa pvala wavunu yala maele yahisa. Hendo andzende zaho na mzamba ibo mze ngwana fidjo. Pvanu shunga shishangu na mwana mano tsolo zitswani hula ngena hazi yahe hule kutsonda mwana usamihi mbapve ya, manende mbapve hangu ndiyo na kahusamihi. Zidja himu. Haraka waredje, hula, pvanu tsika udjo ha hodju, udjo nsamihi mbapvi hawa, amba na tsidjondja shonga. E mwananya shahe shitsohe, apva mwandzo sise shahangu. Eka kweli ngwandzo nusamihi ntsodje ritema baho yanu. Hafikiri adhabu ya Mnyezi Mungu ne adhabu yahe mze ola, kainyangu nde yahe mze ola, she ya Mungu ngiyo ngali. Hamumbisa pvala tala maba. Bahi wandzo endeza, bahi bo mze ngwana mwiri. Pvanu eshunga shinu ri hawararu. Naye mdzima nge ho mdjini kadjadja hunu. Eka kweli we mdru wa Mungu, ntsodje nihweke zo pvanu aliyo nde omwana usamihi mbapvi, baba na bami ne mwana meza atuzihisa, sha, e, uoloyi. Ningamwambe kene kezi. Hamwekeza hula mdjini hula dahoni, hapvire nde pvale ndare hoti. Hakaribisiwa hondro mze ola nge na tasbihi lahe pvala mtsovururani. Mwambe kabo mbaba, nezani huna tsili tudo shungani hanyu, wananyu ho wanrumise ya baki ndawe. Baba na tsidjondja shonga pvangu ho ntsu usamihi ba. Yo bilo kami nde mwendza shonga. Mimi zangu nawe ngamina mwana olwe rewo londa niyo. E mwana wo ye mfumatsu. Ye bubu. Ye kana mihono. Ye kana mindru. Ye kana mashishiyo. Ngeshe kunku nge yapvo. Nenge ka kweli ngwandzo nusamihi ngamwandzo nuloze mwana wo. Ah, ola mze Thabita shampa basha. Hena hali ba wayatunda. Kero wananyu hezo wandrenda ba ntsovu mwa. Sha ngo toni keshe kunku ishakandi. Andja mze alindodoza. Namba ninde labo mitsina husani. Sha hena djifikirilia. Ah, bane bakisha yapvo yanda mianda eka wodjo fati hale bani. Okasi kadjaka udjariba kihu. Apvo tsivumwa ni wakati djo hufa utsifu. Sha apvo tsivumwa. Sha amba ya Mnyezi Mungu ntsu djo mwiso hayo. Aredjeya hamba bo mbaba tsikubali ngamwandzo unloze, ambe niko mhono. Baba amumbizo ramu. Hambiza nola mwana hahe. Amwambiya ka ngodjo ndjo mafukoni iho, emdrumshe waho nge apvo kantsi. Sha ola mze Thabiti hapviri handjo mafukoni hula, hazunguliya hata hadare djo la mbaba amba ndjo ne mdrumshe wahangu. Hamba kudjamwona, hamba ndjamwona, hamba yedje ne lubali na mnike. Hamba liya pvala hata waswili fukoni pvala, hapvale fuko lila, hondro mwanamshe pvala nguzagazo hama ndo mwezi, wakati uko kawa 12. Hamba windo la mdrumshe waho, hamba bo mbaba, pvanu itsi mwono, sha ze swifa wana mbapvi yakapvatsi niyono pvanu. Pvahola mwana adjibu. Hamba mbaba hangu kadja hamba ndrabo. Kauka mbaba hangu hahwambiyo kana, mi mfumatso. Ndjapvo wangaliya ndrongo Mnyezi Mungu yaziharamisha. Hahwambiyo kana mi bubu, ndjapvo wamba ndrongo eka Mnyezi Mungu kana ukaradhi ndizo nzambe. Hahwambiyo kami kana mihono, hoka ndjapvo renga, wala ndjapvo komeya ndrongo Mnyezi Mungu yaziharamisha. Hahwambiyo kami kana mindru kazenga yo zangu zinu, zo kazende pvahanu ika Mnyezi Mungu katsiradhi nende. Nenga pvo ze swifa yahwambiya, kadja hwambiya ndrabo zo nde ze swifa zahangu. Ola mze Thabiti hadjihorele mahashi. Heze swifa yazunda ne mwanamshe wola no ukamilifu wahahe no udjisaha hene adabu ne mastehi. Hambiya ola mbaba ka ngamhushukuriyo hakuwa kwamba au tsinshukuriye. Shukura Mungu. Hesa we mdru ikao hure adhabu ya Mnyezi Mungu hasibabu wayi watunda. We mdru ikao istahiki nunike mwana hangu. Kutsina zili weka tsi ndizo. Allahu Akbar walillahil hamd. Hamnike mwana hahe, hasibabu ndo ura Mnyezi Mungu ke faida, riparisa kwamba ndo ze mwana hahe mdru wa Mungu, ndo kaye mwandza, hamstehi, wakati adjo henda hata hepvwani ye, ye kamdhulumu. Sha ye humnika ze haki zahahe, hamfunguwa ho usalimifu, pvaka kapvaka mushkila. Iyo nde swifa, ikao, narende mbio ritsunguwe hosoni mwa wandru waume riwanikao wana hatru. Narende mangaliye mwanamshe. Eka ngaritsunguwao mwanamshe rimnike mwanamme. Ngeladhimuo ridunge ze swifa za Umar ibn al-Khattab. Na rahene djandja hunu le tunda lazalwa pvala oharumwa ye mze wola ne mdrumshe yambizwa yola ambilwa ka ye kunku. Apvo ndo pvanu pvaka udja pvala wewo mme wa al-Imam Abu Hanifata an-Nu'man. Uwo ndo waka udja wazaye Aba Hanifa, ola mdzadze hahe nde she kunku shila, mbaba hahe mze Athabit, uwo ndo waka udja wazaliye al-Imam Abu Hanifa, ikao ye mashuhuri wa tutu. Ana bera ngaliye kiswa ya Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab ndo wakara, wakati yala ukhalifa, hamba ukana na mtundo malahoni wandru wafanyao ye rishi ya urenga le dziwa. Weli hushune madji we baliya wendo shindo niyo ndawe huze nidjo paswa ne she trendwa isho, yadjana za pvirizo. Umar ibn al-Khattab kadjaka ulala masiku. Ye udjuwa hadjumwa fanya tafakuri wa harumwa mdji yazunguliye, yadjuwe ze taabu zahe maraya. Mwengoni mwa usiku ngupviro hata shana ngatselo dahoni pvo masiku. Haredjei pvala hadja mwishiliyo. Ngwisho mdzadze ngwambiyo mwana he mwana mshe ukana, djuho renge siyo madji ya pvo dje ritowe harumwa le dziwa, ridje ripve ho shindoni pvo tasira huze. Pvahola mwana mshe amwambiyo ukana kudje shiye karari yarengwa ni Umar ibn al-Khattab, Khalifat al-Mu'minin, ya ukana eni mdru udjo fanya ze ndrongo zo kudjenda prison, amba, ayi Umar. Ewo ngenda pvapva sa wala ala hukusuru haye kutsenda na ruku, pvatsu asi mna rutsi ngo mtabi, harenge madji udji. Pvahamba, he, yeka kutsura Umar, kumdzadze. Kutsura Rabba Umar, kawe kasiuha. Bali wale madji akala renge madji udje. Na Umar keshiya ze ndrongo zile. Umar ende zahe ho dahoni, halala ka pvo tasa pwansi kala bana mwende dahoni, fulani mwende mwarenge mdzadze olo yapvo, mumbale yadje. Ne mdzadze ola hadja hatrende zo hahe sururu pvala bali wapve waho Qasru al-Khilafa, sha Umar enda hamwambiya ukana bo mdzadze tsika hupara pvanu tsi ndrongo zindji. Ngamwandzo nike mwana haho mwanamshe nimloze ne mwanangu mwanamme. Hesa ye mwana ola heze swifa izo. Yaani zitsongeza Umar hamwanini ya ukaya mdru ikao nguriyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu nde mdru yastahiki yamnike mwana hahe. Watukufu, iyo nde namna ya ladhimu rifanye utsunguzi. Sha, pvanu utsunguzi udjofanyiwa, eka ndo randza ruangaliye ho kweli wa hadisi. Yo rarihondra mdrumme mwema na mdrumshe mwema walolane. Wotsoka mdzima nde mwema wasaha kana zibaki. Ehe, yeka zipvali hahene hahene namna iyo. Yeka pvatsi malalao, nge ladhimu renge malalao. Le dalao la mwando linikao le tengwe la djamani. Pvaka shekhi mwengoni mwa usiku. Enda parisa nusu mbiyani. Ola riko hamba shetwani ziraru. Halole mwanamshe wola, she mwanamshe wola, ye malezi yahahe kadjalikana ne ya shekhi. Bali zele kazi kuma sutukiyo wandru wa mdji. Ngwadjo wamba shekhi uka bo shekhi. Emdrumshe ola kadjo stahiki nge ladhimu umrentsi. Shekhi hawuzisa, esha tsongeza mwandzo nrentsi mdrumshe wangu hindri. Ande ze twabiya mba alo nizo, amba zila nde zani hantsi pvala ntsoto roha. Hesa ngamtsoriye ntsi djo roha pvala djenda tabisha mdru djine. Imani hama nda iyo na rizingare rikeniyo, insha Allahu Taala, eka rende mdru kinyume. Sha ritsendza tuna risikile mdru djine djo dja pvale ka uroha. Watukufu, ngadjo henda harumwa kiswa ya saya, haubaza kifu, ba wakati nge déjà usa uidiriki. Ndo kana pvakaya mfaume, mfaume ole ni wakati yapvishwa yeleshewa. Wale mba hindru mdrumshe wahe ngutsora ngienda doho mbe nyungu. Esuku la mfaume hadja hambila zila habari ka mdrumshe wahe ngutsoho mbe nyungu. Pvahamba ho kane zo kweli, ambe zo kweli, esuku la mwalaliya pvala tsonda mdru azingarela nyungu ngutsoihomba. Ha, emwaza mfaume nguhombo nyungu, ama bekara ngule ozi ya ze ndrongo zinu. Eka tsi hundru ne ze ndrongo zinu tsena izo twalaka ndrabo. Sha hwe dogo dja harumwa mafatira pvala hatsina shwame, atso dogo dja pvala hamparisa tsena ne la swifa. Ze twalaka kazidjaka ntsi watukufu. E maulama uwa para, wala nde mwaza mfaume na runde taratibu. E maalimu wadja pvala, ni mdru adja pvala, ambilwe hadisi la mswamba pvo ze twalaka zika ntsi. Ze twalaka zika ntsi. Pvahondro mdzima, amba mimi ngamono hili. Ngono hili, ya uhalalisha twalaka ndraru, kamdjo dja ya mredjeyi pvatsina ukana, harudalo ola amba ngamono hili. Harengwa pveho ha mfaume, aro yi udjo mla taratibu, bo mfaume uredjeyi mdrumshe wahaho. Hamba ye hili uyo na wandza ba mwandzo nundjilizwe maulama uba. E maulama upiya warengwa wondjilwa ba. Badala wondjilwa pvala hamba ngamwandzo, nerewe mwanamshe yaka uhombe nyungu pvanu tsena. Ola mwanamshe ndarengwa hadja. Hamba bo mfaume mdrumshe ndoyi ndoyi, wande maulama unda wanu. Hamba ngamwandzo nyungu yaka uhomba. Ila nyungu yenderalwa pvale balwa idja. Enu nde nyungu bo mfaume mbe nyungu ndiyo. Hambiye mwanamshe ola kahombe nyungu hali waka uhomba riwone. Ola mwanamshe adubu pvala kumasuhombe la nyungu. Ngutesha pvala ye hangu wa pvala ye hombe. Mfaume hamwambiya ukana ola mdru hambiya mfaume ukana ende heli wone mdrumshe waho ye hombe nyungu. Pvahamba nde hali iyo, hamba pvahawe heli ndiyo, haukana humono ye hombe sha, ya sha kudja mona ye hombe nyungu. Nenge apvo ze twalaka kanga zidjao makalima na doka mapvenufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. اللهم لولا أنت ما اهتدينا. يا الله. ولا تصدقنا ولا صلينا. يا الله. أنزلا سكينة علينا. يا الله. وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. المشركون قد بغوا علينا. يا الله. أرادوا فتنة أبينا. يا الله. قد تداعى جمعهم علينا. يا الله. في الأحاديث التي روينا. ارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا رحمن يا رحيم. يا الله. الله يا حي ويا قيوم. يا الله. الله يا قوي يا قدير. يا الله. الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا لطيف يا عليم. يا الله. يا رؤوف يا حكيم. يا الله. يا تواب يا حليم. يا الله. يا وهاب يا كريم. هب لنا العلا واجعل العدا يدونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا مالك يا منير. يا الله. الله يا ملك يا قدير. يا الله. الله يا مولى ويا نصير. يا الله. الله أنت الملك الكبير. ليس عندنا المعجزين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا شاكر يا شكور. يا الله. يا عفو يا غفور. يا الله. الله يا عليم يا خبير. يا الله. يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا ظاهر يا جليل. يا الله. الله يا باطن يا وكيل. يا الله. الله يا خالق يا جميل. يا الله. يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا غني يا حميد. يا الله. الله يا مغني ويا رشيد. يا الله. الله يا مبدئ يا معيد. يا الله. الله يا عزيز يا مجيد. لعزك التوحيد يشكرهونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا خوثاه. الله يا قادر يا مقتدر. يا الله. الله يا قاهر. معاصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثا. الله يا باسط أنت الواسع. يا الله. يا قابض أنت المانع. يا الله. يا خالق أنت الجامع. يا الله. الله يا خافض أنت الرافع. ارفع معالينا لعل دينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثا. اللهم عالج الرفيع. يا الله. يا وافي ويا سريع. يا الله. الله يا كافي ويا سميع. يا الله. يا نور يا هادي ويا بديع. أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثا. الله ذو الجلال والإكرام. يا الله. على الدوام. يا الله. ذو الفضل والإنعام. يا الله. السيد المطلق الإمام. ارحم عبيدا لك عابدينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. يا الله. يا آخر أنت الراشد. يا الله. يا وتر يا متكبر يا واجد. يا الله. يا بر يا متفضل يا ماجد. بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. يا ودود. يا الله. يا محيط يا شهيد. يا الله. الله يا متين يا شديد. يا الله. يا من هو فعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لجينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا الله يا معز يا مقدم. يا الله. يا مذل يا منتقم. يا الله. البارئ الباقي فلا ينعدم. يا الله. المحسن الولي الحفيظ الأكرم. ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. يا الله. يا باعث أنت الأحد. يا الله. يا مالك الملك الإله الصمد. يا الله. لا والد لا ولد. كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا غالب يا قهار. يا الله. يا نافع أنت الضار. يا الله. الله يا بارئ يا غفار. يا الله. يا ذا القوة الجبار. قوم لنا الدنيا وقوم الدين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. العزة السلام. يا الله. المؤمن المهيمن العلام. يا الله. النبي الأعلى الأعز الدار. يا الله. الحق والإسلام. طهر اللهم ناصرينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا